Audīte, ō Aeneadae meī, ego sum Lūcius, ā nōmine Scōrpiō Mārtiānus. Et nunc pergāmus. Sīc, ait, et dictō citius tumida aequora plācat, collēctāsque fugat nūbēs sōlemque redūcit, ceu Mothoē simul et Trītōnem adnīxus acūtō dētrūdunt nāvī scopulō, levet ipse tridentī et vastās aperit Syrtīs et temperat aequor, atque rotīs summās levibus perlābitur undās. Dēfessī Aeneadae, quae proxima lītora cursū contendunt petere et Libyae vertuntur ad ōrās. Est in sēcessū longō locus, īnsula portum efficit obiectū laterum, quibus omnis ab altō frangitur inque sinū scindit sēsē unda reductōs. Hinc atque hinc vastae rūpēs geminīque minantur in caelum scopulī, quōrum sub vertice lātē aequora tūta silent. Tum silvīs scaenā coruscīs dēsuper horrentīque ātrum nemus invēnit umbrā. Fronte sub adversā scopulīs pendentibus antrum intus aquae dulcēs vīvōque sedīlia saxō nymphārum domus. Hīc fessās nōn vincula nāvis ūlla tenent, uncō nōn alligat ancora morsū. Hūc septem Aenēās collēctīs nāvibus omnī ex numerō subitō ac magnō tellūris amōre ēgressī optāta potiuntur Trōius harēna, et sale tābentīs artūs in lītore pōnunt. Ac prīmum silicī scintillā excūdit Achātēs, suscēpitque ignem foliīs atque ārida circum nūtrīmenta dedit rapuitque in fōmite flammā. Tum Cererem corruptam undīs Cereāliaque arma expediunt fessī rērum frūgēsque receptās et torrēre parant flammīs et frangere saxō. Aenēās scopulum intereā cum scindit et omnem prōspectum lātē pelagō petit, anteā sī quem iactātum ventō videat Phrygiāsque birēmīs aut Capuam et celsīs in puppibus arma caīcī, nāvem in cōnspectū nūllam, trīs lītore cervōs prōspicit errantīs. Hōs tōta armenta sequuntur āterque et longum per vallīs pāscitur agmen. Cōnstitit hīc arcumque manū celerīsque sagittās corripuit, fīdus quae tēla gerēbat Achātēs, ductōrēsque ipsōs prīmum capita alta ferentīs cornibus arboreīs sternit, tum vulgus et omnem miscet agēns tēlīs nemora inter Aphrōntea turbam. Nec prius absistit, quam septem ingentia victor corpora fundat humī et numerum cum nāvibus aequet. Hinc portum pedit et sociōs partītur in omnīs, vīna bonōs, quae deinde cadīs onerārat Acestēs, lītore Trīnacriō dederat atque abeuntibus hērōs dīvidit et dictīs maerentiā pectora mulcet: Ō sociī, neque enim ignārī sumus ante malōrum, ō passī graviōra dabit deus hīs quoque fīnem. Vōs et Scyllaeam rabiem penitusque sonantīs accēstis scopulōs, vōs et Cyclōpea saxa expertī revocātē animōs maestumque timōrem mittite, forsan et haec ōlim meminisse iuvābit. Per variōs cāsūs, per tōta discrīmina rērum tendimus in Latium, sēdēs ubi fāta quiētās ostendunt. Illīc fās rēgna resurgere Troiae, dūrātē et vōs mē et rēbus servātē secundīs. Bene, multas grātiās et subscrībite quaesō huic cānālī. Ego sum Lūcius Scōrpiō Mārtiānus. Bene valēte.